Dihita sa luhut na manami na nami, hahangin na pinaribot, ala na yung masuk mana prosesi, asa jongjong mahita, asa ta jalo horor na sida. Hudul mahita sa luhut na mauli ate ma. Horas marihita sa luhut na. Horas. Amanginang sebelup pita masuk di parminggota. Adong naneng pabuahonon nami tu hita sa luhut na. Na parjolo nungados roha nami nakiningan jala sesuai tu ketentuan na masa di distrikta. Ditiki peribadahanan non adong acara mandok kata. Jadi di namandok katai di bagasan peribadahan holan sahala mewakili sude ruas ni huria dohot parhalado laos disima pasahato cindramata namangihut asadenggan nang parminggota kor keluarga ni parhalado tapatu pamanno namanginang duksipul kor ama tikting kor ama baru kor keluarga ni parhalado. Songonima buah-buah dihita, tapuji matuhatta marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Endehon hamuma di Jehova ende naim baru, ay nunga di papaheni banak kahalongangan, nunga di pabotohon Jehova hatuonna, nunga di papataribana hati goranna di eropan yakana sutumandaho, nunga di tupahi tangan siamunna nabadiai ibana. Haleluya. Martangiang mahita, alea manami na diwanu agijang, disuruh anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegaya kaulaon ni si bolisi, say padungo mahami marhite-hite toddim na badiay, asa unang tarpedem hami di bagasan dosa,
Alaya sa monang hami sahat ro di ujung, jala sa mardami hami saliling di tanoon, pay masahat hami Tuhan uluan na surasuda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihom mapatik ni debata di parminggot ta sadarion ni mapatik paupat doho lapatanna. Patik paupaton. Ingot tamu mapabadiahon nari minggui di na onomari maulahamu nasa siulommu. Alayang guari papituhoni ari paradianan ni jahu bari batamdoi dang jari ho mangula anggo di nasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahanmu. Rodi isi ni hutan ni halak pe namangibati hutam. Ay di naonomari do di toppa de bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana diari papituhoni. Dibaheni dombain na di pasu-pasu de bata jahuba ari paradianan nai jala di parbadiai. Dia do lapatan ni oddo. Ikko dihabiari rohatta de bata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang tuis rohatta diajar nasian hata ni de bata. Ikon badiado hatani debatadi rohatta jalai koringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon. Attong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata. Sai pargugui mahami mangulahon na hombar tupatik ni. Amin.
Tatopo tima dosat tamartangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Para sirohana sumurung midahami. Upar hatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalausion nami na godangi. Tatap mahami marhite asini roham. Jala sesa madosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesan ni dosata. Songonon dohata ni Tuhan Jehova. Nunga pola hupasisi akka pangalausim songonombun. Jala songonombun manorop akka dosam. Say mulak mahotuau. Ayau dosi paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapi gema ende puji-pujian sian lansia.
Sebelum ta toruson tapasonang maju amanginang. Ala tongon na marminggu do hitan waeng. Molo perong na terlabat, boy me dibuat hudulan na dohot tenang. Tapuji Tuhan tamarede hita. Tatangihon mahata ni debata turpu kepistel di minggu kantate sadarion ni mana tersurat di pangukapon biduopat ayat walu sahatu 10 sada. Adong do diganu pangolu naopati onom habok kabong nabe namar mata do nasida humaliang dohot di bagasan dang maradian nasida arian dohot borngin mandok nabadia do Tuhan debata si gonggom saluhutna naung adong hian si parngului nanaing ro. Disi dilehon aka parngului hasangapon dohot hamuliaon dohot hamuliateon tibana nahudul di babangsai na mangolu ro di saleleng nilelengna. Jalo ma manukap situana 20 opati di jolo ni nahudul di habangsai. Di sobba ma parngolu si saleleng-leleng nai di peakom matupal nasida tu jolo ni habangsai huhut madirok. Ali Tuhan Bapa nami, nakamado ho majalo hasangapon dohot hamuliaon dohot hagogoon ay dito pahodo sa luhutna hinorhon nilo mo ni rohamdo umbahin majadi akai jala tartopa. Ido sahat na martua do akan tumangihon hata ni debata jala na peopsa. Amin. Tabi ke main de puji-pujian sian kor ina Kamis HKBP Maranatha.
Tapuji Tuhan tamarede hita. Tindak kom maha porsyot tay songon na hinatindak kon nirungat ta sa porsyot di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubon ni si Maria nagabi-gabi syaton di parbadia andorang soabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matetarpajal do ibana di au pinarsilang na tua tubono atoru dung ditanom na mula mangulu di hari patoluhon na manai tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pay mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohon na mate. Au porsea diton di parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan nela Kristen akan nabadia doh dia sisaan di dosa doh dihatai namandok mulak mangulu dosokot daging ni halak nong mate doh dia nguluan na sura-sura. Amin. Tabegema ende puji-pujian sian ina Kamis HKBP Serang.
Tabige matikting na masa ro naneng masa di tonga-tonga ni Huriata di bagasan Mingguon. Titing HKBP Serang Resort Serang Minggu 15 Mei 2022. Nasa hujahami siya juloon tajah bima di bagas rawat tabi. Gorni minggu kantate manang endehon hamuma di Jahoba ede nai baru. Topik marede mahamu di Jahoba. Napatuluhon mutasi perhalaru nago tiki. Di minggu sadarion tanggal 15 Mei 2022 di permingguan pukul 10 WIB di lantai 2 di Patupa Huriata acara Pawrohaton Dohot pangojak konon ni padita fungsional HKBP Serang. Ima sian amatta pendeta Mukur tu inata pendeta El Borgultum nani uluhon ni pareses HKBP distrik 21 Banten. Marpelian amplop dohita di perminggota napatupa sa Resort Serang. Dung sipul permingguan diuduti dohot acara ramatama tu keluarga na pidda dohot na niojakon di lantai sada ni gerejaon. Tuakka na niudang diuluau ni asaretama hita madohotisa. Pertanyaan sektor. Di hari Kamis tanggal 10 Mei 2022 pukul 10 30 WIB. Di sektor sia Cilako di bagas ni keluarga de Silaban Boru Simangucong. Di sektor 10 Trondol di bagas ni keluarga Si Hotang Boru Nenggolan. Di sektor 10 Sada Sankyu di bagas ni keluarga Nyonya F Simanukalit Boru Sinaga. Di sektor 10 lalu Bumi Ciruas Barat di bagas ni keluarga S Napitupulu Boru Simajutak. Titing neng merbagas, titing paduahon, nang majalo pasuk-pasuk perbagason ma anak dohot boru ni Huriata, panguli Holmes Supriyadi Pangaribuan, anak ni Amatta Kuriti Pangaribuan, tubuh ni Inata Risma Boru Sibarani, Sian Huta Luban Mual Sidulang Laguboti, ruas ni HKBP Sidulang Resort Laguboti Habisaran Distrik Opat Toba. Dohot Oranna Rani Hot Maida Boru Sihite Bornya Mamatta Nari Sihite tubuh ni Inata Lustri Boru Simajutak Sian Huta Desa Natumika Toba ruas ni Hakai Rogate Natumika Resort Borbor. Pamas-masuon perbagason di hari Senin tanggal 10 Mei 2022 masuk jam 10 WIB di HKBP Serang Resort Serang Distrik 21 Banten. Titing tubuh ni Inata Suryani Boru Manurung Sian Kapung Kebaharan Duku Sektor 5 Bumi Agung ruas ni Huria HKBP Serang Resort Serang Distrik 21 Banten. Dohot Oranna Inatra Sri Piola Boru Siaturi Boru ni Amatta Andriano Siaturi tubuh ni Inata Esni Rini Tua Boru Sinaga Sian Huta Jalan Bah Tongguran Ujung Pematang Siantar ruas ni Huria GKPI Jemaat Khusus Bukit Sion Mertoba Pematang Siantar. Pamas-masuon rapot Diakones HKBP 2022 Hombartu program ni HKBP dipatu pada rapot Diakones HKBP 2022 meringanan di seminarium HKBP Sipaholon mamuka hari Rabu satu hari Jumat tanggal 10 lalu saat roh di ayat tanggal 20 Mei 2022 laho madohoti ulau ni borhak do Inata Diakones Boru Sihobing di hari Selasa tanggal 10 Mei 2022 Tuhat tema nama masuk-masuk nasida di perjalanan songoni sahatu namula muse tuhuriat tahun. Pesta Gotilon dohot ulang tahun ono 26 tahun HKBP Serang. Nunga sahat B tuhita proposal Pesta Gotilon dohot hari ulang tahun ono 26 tahun Huriata. Marhite situa sektor tabe dengan mata jaha proposali. Jala Arab situ roha asa sudema ruas ni Huriata
berpartisipasi manupahi ulau ni sian ias ni rohat tabe. Daftar na pasahaton satu mingguon boima taida di papan pengumuman di lantai sada ni gerejaon. Priorisasi seksi-seksi tahun 2022-2024. Hobbar tu aturan peraturan ni huriatta di hari Minggu naneng ro patu pau ni huriatta do pelantikan pengurus seksi kategorial periode 2022-2024. Ulau ni patu pau tama di permingguan pukul 10.30 WIB. Pesta perninggotan hari naik ni Tuhan Yesus Kristus. Di hari Kamis tanggal 26 Mei 2022, ima pesta perninggotan hari naik ni Tuhan Yesus Kristus. Acara ibadah berjalan songon nasomal. Ima pukul 6 WIB lantai 2, pukul 10.30 WIB di lantai 2. Dohot permingguan remaja na poso pukul 10 WIB lantai 3, dohot pukul 10 sia WIB lantai 2. Parepengon ni huria pilihan hamulateon pilihan bulanan diakonia tuhuria 32.231.000 pilihan hamulateon transis dohot pernik. Tapi kemanang ende puji-pujian sian kor keluarga Parhalado.
Tapuji matuhatta tapasa mapilihatta na doho di parminggo dengan anon nang naman dohoti secara live streaming ima pilihan sada sadabi dohot pilihan paduahon. Tapuji tuhatta.
damen di batana sumurung sian salut naroha iman mangaramoti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas meta saluhutna. Horas madita saluhutna. Iya. Kun guguh hita suara. Nakpe sohya hita mandok takbir kan. Ale suara perlu kuat. Barita nauli di minggu tasadarion imana tersurat di 2 Musa 5 ayat 10 sia ro di 20 sada. Tajahama marsikat surin. 2 Musa 5 ayat 10 sia ro 20 sada. Sono mani do disi. Ai bongot tu bagasan laut dohoda ni Raja Parao dohot akka huretana rodi parsihundulna. Jadi di pasuang Jahoba ma akka aek ni lauti mangalikupi nasida alayang gohala Israel mardalan di nama hiang do nasida di tengah-tengah ni laut. Di bagasan tanganna jala luar sude aka boru-boru marudur-udur mangihuton ibana masih tiup odap nabe. Judi teman jahat. Jadi marende taripar Masih Miriam tunasida marende mahamu tu Jahoba ai marmulia situ tudo ibana hoda doho parsiundulna di usopon tu bagasan laut. ido saatna. Molo tajahaon nakiningan jala ta'auhon molo beta tafsir masing-masing multi tafsir. Berarti Tuhan itu pencipta dan pencinta musik, lagu dan nyanyian. Nah parjolo mencipta lagu dia siangan Tuhan tado. Marhite aka jolma naniasianna do nandilehon otorisasi lau patupahon aka lagu-lagu. Alai ditikina parpudion menurut tabereng investasi lagu-lagu nomor horumuan tuha porsiaon yang menggugah iman kepercayaan manusia udah makin sedikit. 90% sekarang lagu-lagu atau nyanyian ende itu sifatnya sekular. Hanya 10% sifatnya tutuhan. Gurangnya ke lagu-lagu sonari di Portibion. Nah melatar belakangnya on aladang yakin di mana campur tangannya di bata di sandok ngoluna. Kalau ini oke lah, endi tariparon Miriam ibotoni Sharon dengan kesederhanaan oleh memakai rebana atau gide teh dengan organ hati hai. Bahwa endi taripar nga seberang laut nasida melewati laut Teberau. Malua siap parmaraan selamat dari kematian kan itu dari kehancuran putus asa gabi marin detari parnasida melatodok itu ucapan syukur manang nyanyian syukur nyanyian kehidupan tak pula dawuh hita ya hita halak batakon sifatnya agak pesimisnya tinggi optimisnya kurang. Lagu-lagu Batak kan begitu. Oh ali alugu kepasaco lo tonakon nina. Itu kan nggak diyakinin orang sebagai ini. Kan itu yang tendensinya ke Tuhan. Baru ada tendensi temu orang lagi itu. Tendensi temu orang molo masih hol hodiau itu bereng 5 bulan di sidu. HP nato luari masih hol mana HP olanudan terus. Golap darong bulan gagal itu masih holnya, rindunya itu lenyap karena situasi kondisi alam. HP halak na porse dang boy mago si hol ni rohatta holong ni rohatta martuhani alan situasi kondisi alam. Los rope udan manang bu HP ro udan tulur bor ni koro tu gereja hita. Manang corona pe tiap hari ro koro tu gereja hita. Dakke di dokot Tuhan tutup ma gereja munalan corona ni dakke ya.
Ale pemerintah kita kurang yakin campur tangan Tuhan untuk menyelamatkan manusia ini, harus tutup gereja. Bahkan mati tetap jalan. Ngoreng mate. Tidak bisa diendehon. Mending sono ala India. Ala India itu konsistensi endena. Abo India. Ngai emosi ala gitu, ngai emosi yang merbedai dengan masih matean. Disangahan do pejolo marende. India doi. Ngai emosi. Apa-apa jual. Ngoneng masuk topar ala jolo marende. Ketepak teng marende. Sidung marende baru masih matean. Jadi ende itu pengantar. Lawo tu masih matean. Di Portibion sudah gereja apa negara-negara merdeka. Alam mau merdeka suatu negara ikon dong endena. Mau dong endena udah mau merdeka. Negara apapun tuh kalau mau merdeka mesti ada endena. Makanya kita dulu memerdeka tempat 5 mesti ada endenya. Kurang no endena tuh. Bau merdeka apa yang bendemuna? Indonesia Raya, Wakil Rudolf Supratman. Sony Israel, Sony Inggris, Sony sudah. Alania hai kesudah marinde jolma ini perintah. Perintah do dia perintah si Tuhan itu. Jadi kalau perintah laksanakan. Dak kalau sekedar undang-undang mana peraturan pemerintah. Tapi ini perintah Tuhan di atas segala undang-undang. Makanya sangat tegas sudah konsep marende mahamudi Jahoba. Bahasa Indonesia bernyanyilah untuk Tuhan dan untuk jolma dan untuk piala atau juara atau ketenaran. Makanya HKBP nggak mundur. Najolo terus lu melarang pesta perheo di mana markur festival kur perheon ama ina sebulung. Ada jujur komplain ribut. Ada yang juara, ada yang adil juri. Narong mana bersebelah, ada yang berpihak mana. Du unak soni juri, unak senon. Kenapa? Karena kita anggap ende kurtai dan untuk Tuhan, untuk jolma. Mak komplain kalau untuk Tuhan kenapa keberatan kita tak juara? Kalau memang untuk Tuhan ya udah nggak juara nggak apa-apa, untuk Tuhan memberkati saya, sehat saya. Si Tuhan itu ende. Mau sangat di baik kita sudah mengungu dan bisu semuanya. Mau nyanyi apa? Mana bisa? Lihat Tuhan itu kesempatan marende. Berek kamu Michael Jackson. Mau marende Michael Jackson di suatu daerah, suatu negara, banyak orang histeris, banyak orang jadi gila. Kurang dohalak membuka bajunya, kainina. Asal hot tu si Michael Jackson. Alana parende diagungkan, dianggap sebagai nabi manang setannya lagu. Oh sampai alat histeris berjuta nama nonton gangdaksi di lapangan ini. Sampai saya helikopter jual mau menonton. Lima daksi jual masih mati gudang. Itu hebatnya. Alaniaha diagungkan sosok Nejolmai. Coba kita tak agungkan sudah kan dia sosoknya Tuhan atau Tuhan Yesus. Nah sidangan di Patupa berbagai macam ende yang bentuknya syariah. Lo mengimplementasi. Dot membahen angka semangat. Ngajarang besonari ake ende-ende memberi semangat manusia, semangat berjuang. Ngasidung be pertempuran ina. Ngamerdeka be hita marhua be. HP ende-ende najuli itu menggugah semangat. Halo Bandung nina. Maju tak getar nina. Ayo kita berperang. Coba tuh tapi ciptaan ende baru saya membuat IMB. Bisa jadi kan? Maju tak gentar melihat benar itu menyerang ini menyerang. Sekarang nggak ada. Sekarang ini banyak lagu-lagu cinta. Lagu-lagu apa namanya frustrasi. Banyak, bayangkan 90% lagu-lagu di dunia bersifat sekular. Karena apa? Ini tadi uang. Jadi komersial. Makanya dijadikan ende sebagai berkat. Kenapa?
Banyak orang kaya dari lagu ende, mencipta lagu marendei, marendei, marendei. Ale udang batong dijadikan endeon jadi konsumsi kelompok pribadi golongan. So nadiba, Roma wamang, puang godang roho sudah duita tu gereja markur, muru suara tolu sada dama. Pasu masih beta-betaan lagi. Suara obat, isu sare do, bamat sekolah, jojo. Ujungnya masih beta-betaan. Jadi kor ini membawa berkat kor ini. Anggo dang alani kor dang mar minggu sude. Romo ada tabulai anggo lanau do suara dua non. Dia Bapak Anies Arnold. Opung ni si ahi si abeti. Ajo ya nangko patala kita nina. Abu iro no pala ina. Anggo dang arang kor moru do parahon. Alani kori masih betaan. Alu tungane robeon na. Nang tua hayat dua tu badak tahu itu markor nong gudak ujungnya gudak ngalakon. Dulu begitu. Endeon sangat menggugah di lapo-lapo tua main do ende ala di ende lapo tua ki bentuk satu punguan. Itu hebatnya orang Batak. Ale orang tanggap perendeonon gak bisa ada objek. Nang manen subjek. Lapatanna ende tai diri tadi. Dengan full pengharapan ende nama rumah kon pakirimon ngahurang sonari bahkan Elfriede Herder yang menciptakan lagu-lagu Holland nago itu kurang do pakirimon itu seorang perempuan Ina ni hala ahan seputar mata Jerman dia itu pakirimon baik si Miriam nakiringan sada boru-boru dihiri mama ada do arong halua tujulan narion tu bangso namion dakolan malua sian ai nakiringan laut teberau laut merah ala dikujar-kujar do tentara Mesir ala disosak terus nasida dang diboto be mardada tu dia ke depan salah musuh ini air ini sude nama kali yang ngolut tahun kan keparmaran do sude udang lengah hita nak pe corona dak ke di posting dia upload kemana-mana di televisi darong be di dokun namate ona corona makuling ambulans masuk corona mati mesti rumah sakit jarang kan urang lengah hita virus sontong doon musuh na jojo makali ngolutat tiap hari di bakasano pe gudang deui alai puasa sudah dak kona corona di boto di batado situasi kondisi ini maka jangan enteng aka dokter pe jangan leas jangan anggap enteng kau nggak pernah kau pakai masker kau begini nah HP dokter ini dipakai masker tolu lapis dipakai face shield muse dipakai baju sonahai na astronot na bulani kan na botar-botar di sudi tapi mermaten dotong HP perbecai saya ditiup jugungna terus di jalan dongan di jalan ditiup jugungna songono dakona mengulu sampai sonari kemahakuasaan Tuhan itu dak tergantung Tuhan HP tengota dak tergantung Tuhan gogot dari portivion dak tergantung ke pendidikan tidak ale molo pos rohata yakin ita pandongan di bata malu aduh ita dak kula malu asian kejaran-kejaran ni aka tentara Mesir nak ingin masuk tu laut boy bola dua laut merah laut nad bagasi na mengerikan boy bola dua boy lewat nasi dia songono dung lewat nasi selamat dikujar tutup musi laut permate masuk di tentara Mesir itu kan sejarah mungkin dang masa bisi songoni si ono tujuan nerion ale terus dohita dikujar-kujar kesulitan-kesulitan, tantangan. Kita dulu anggap enteng sama Jepang. Jepang sekarang masih menjajah di Indonesia. Jepang, Cina masih terus menjajah di Indonesia ini. Kita kan tetap dikejar-kejar kredit sekarang ini. So-so kita tengok impor kredit, tanggal sekian harus bayar. Mungkin terus bayar kredit, tidak. Terus dijajah. Dengan sendiri kita berjuang. Sudah disonari mobil kredit
Mobil itu buatan Jepang do Cina. Sepeda motor pesong nih. Alat elektronik sini. Sonari pakai Jepang mah kita lah konsentrasi kan itu melupakan hal-hal yang sifatnya surgawi. Baik kok mah handphone ini kita punya gadget itu kita anggap, kita percayai membawa keberuntungan, keberhasilan dan ketenangan dan kenyamanan bagi kita. Aledak taboto aminang game-game na arung di bagasan nai. Waduh, gudangnya kepitur-pitur di handphone 500. Termasuk salah satunya game-game. Allah membuat kita lupa lalap. Dak dana hipe lalap. Pada YouTube sunari. Bah, hampir 50% itu gabus. Kan itu, aka cerita-cerita aka ahana sudi. Kalau judulnya no baga. Judulnya ini memerangi ini membunuh apa daong. Kan itu dibayar obat ini menyembuhkan, sudi mah obat. Sudi mah obat menyembuhkan. Sudi. Obat emah, obat sakit kepala, obat ini semua, obat sakit perut, obat jantung, ginjal, paru-paru. Banyak obatnya itu di YouTube. Itu padahal semuanya bohong. Hanya 50% yang bisa dipercaya. Alaniaha alahita Allah tetap memakai hal-hal naboi pada kita siat Tuhan ini. Kita dijajah. Di bagasan Tikion di patorang si Musa do. Di patorang di bagasan 2 Musaon. Pabuah NDI mah sadadalan laupa 2 kita. Siemboban. Banyak orang kalau ada putus asa, jatuh cinta atau ada masalah-masalah gitu, dia suka dengar lagu. Jala halak namarendion biasanya terinspirasi alani situasi kondisi dirinya sendiri. Jala gudang dohala dak pola lomo rohana marende. Ay sebetulnya dison dipaksa do sudah jolmai ke marende. Nah sana marhosa na tinopan di batak marende haru pidong boy marende. Sudah boy marende. Endeon perintah yang di batadon. Jadi molo olo hita mangendeon sada ende disomma identitas tarida. Karena dia lagu-lagunya kan suatu identitas juga. Garup negara adong do endena. Jadi sudah endeon marumakon aka semangat perjuang lauk menginspirasi aka jolmaido asa olo mana bangkit. Jadi aka enden bukan tahun membangkitkan semangat sudah. Soalnya masih paidani kan. Ende ini mulu orang dikubur halak mati nomor 41 itu ya. Si paidani. Papa suruh hadi colom madui. Papa dak kalau di Portibion kita boy masih paidaan. H2 pe boy kita masih paidaan. Ala konteksnya beda. Dak sebagai marida be marang marlai, marang martulang, marang boru. Di dalam Tuhan, saudara. Alani do amang inang dihita saluhutna. Mace gudang do dalani di bata lapaluan colma sian hamatean. Sian hamatean. Lumobi ba akka dosa na taula salilingon. Ondo sahit naumbalga dak tasadari ngagudang pangalasyot ta dusat ta maredupon di bata alai marhiti pamangan. Molo secara normal pamangat tondo nawangin dehon. Malah secara ilmu jiwa ekspresi ta buhit tahun do patuduhon parendeoni. Molo secara haporsiaon pangulah hotai do pangalah hotai patuduhon parendeta. Jojo do halak mangende unang marsak konina, urang mandeli ho melores tau urang mandeli. Sementara nama dengan dehoni besok mandeli juga. Sarupa dui sok kami perjami tahun. Masih haholongan mahamunina. Unang hamu holit. Unang hamu jukat, apa namar jamitai tongdo holit. Tongdo udang masih hawolongan di mana?
Sejol mandi jami tahun kan. Itu parendeo nih. Saya terus itu marende habe pangalahot tadak suman tende. Endei pangalaho. Paturu pangalahot tai. Makanya jujur dua keperendei maul menciptakan lagu na bersifat warna vertikal. Jadi sudah endeu nak 90% sifatnya horizontal, komersial, melalui ketenaran, patabu-tabuhon colma, menggugah perasaan hati manusia supaya jatuh cinta, mengingat masa lalu, ende kenangan dan sebagainya. Ale narikot di sound ende itu masa depan. Aduh ende itu masa depan. Nabu ende menggugah roha pikiran tikiri colmaon laho marsomba tu di bata. Paingat ton makamulateo sudah dengan bahasa di bata nok tajalo salilingon endeh kamu di dia di nganan deh disomai nganan negeri John mandok mauliat itu Jehovah marende soma gerejana molo najulu dak terbain memakai organ musik di mungkin hati hai dang zaman nadu besongoni ala jolma dak segurang jolma waingon sonari ngabahat be jolma tapake mah dak kalau sekedar uning-uning rebanale tapake mah sudah akka hadiriotai secara utuh hita hajol maun ido di halomon di bata jadi di halomon di bata do akka jolma namarende ale endena ikut ma pemakito semang unak so enden dihalakan diskriminatif endene kafir ini lah ngeri do dia mari jalo Tuhan endene dang dijaloi kalau nasida sitong hita dan sitong. Apa itu hita dak ke tadokon hita nasitong halakon naso beres kan? Dak ke taru kafir. Apa agama perjulu seperti agama Kristen do, agama Yesus Kristus do. Kalau umat berkembang alini logika. Kita daom. Hola nasini roha. Ala sini rohan di bataro merembak soy nama saya terus dibahas kesesakan. Mulai sian Mesir nasida 40 tahun di Parahatoban tambah Musa di Parahosikan 40 tahun asih rohani Tuhan di Palua hita pesude mulai di bagasan penderitaan do hita salilengon sesak pikiran sesak napas karena jantung asam urat gurang akasahid di hita negatif thinking kecemburuan kecurigaan itu penyakit paling berat membuat Tuhan matian. Orang tarif pusahiti gurang alan si pangaron tidak. Sampai sonaria mah. Mana apapun nggak ada. Mau kopi tiap hari 5 gelas, 6 gelas. Semua makanan nggak ada. Daging juga nggak ada. Semua nggak ada pantangan. Alai puasa besok suara saya bisa pikiran. Sudah ke persoalan-persoalan yang ngoluk ke persoalan masalah rumah tangga. Bersaksi dulu ya. Masalah gereja, pelayanan, masalah teman-teman, masalah pendeta, masalah persoalan di gereja di mana-mana. Saya buat tenang. Persoalan sama Tuhan. Tuhan mau pakai saya, berarti Tuhan ada di hadapan saya. Kalau orang dipakai di Batabi, sudi dah hulai salah. Salah, makanya huruf tu sudi ke jemaat Narujon. Kalian ini pendeta, kalian ini hamba Tuhan. Kalau mereka tidak menerima firman Tuhan yang disampaikan oleh hambanya, silakan tidak apa-apa. Dak tu hobe tutuni Tuhan itu nasi dia nama. Jadi kau yakin doh hita sudi pandangan di bata di bagasan ngoluta. Urak tapang asal gogota uang banyak sekarang nggak ada gunanya nak. Anggota mati kan penyakit. Kita harus tenang. Saya sehat. Sudah 59 saya sehat. Gudang di persoalan na huadopi. Selama pandita, kali saya sehat. Kan itu ukuran. Dang halan si panganon. Makana parendeonope tabahed masude ende narung di ngolu tahun pahipasun pamatak tarohat taru pikirat ta. Kalau ada stres, cari lagu, putar lagu. Kalau ada stres sama persoalan ngolu mula putar lagu. Kalau ada lagu jauh semua ke pandita sama rendensi. Ini pendeta Horman Marbun pintar nyanyi. Pendeta Tonggo.
Pan pintarnya nih, Mamang Mukur. Anak marende mangete. Yalah marende lah kan lumayan itu. Ya ngapain gengsi kan? Nyanyi kayak kemarin tuh. Pendeta apa namanya? Midol ya. Nyanyi kan. Tapi Amang ini orientasi nyanyi enggak untuk jalan-jalan itu enggak. Sorry Amang ya. Dia bernyanyi untuk Tuhan. Bukan untuk ulup-ulup tadi apa namanya? Sawer-sawer itu bukan. Dia nyanyi benar-benar untuk Tuhan nanti. Tadi sumbang pun enggak apa-apa. Itu. Jadi belum kemarin deh kita tu di Batama. Jala Tuhan ini mangalian tu hita halu bangun ni roha. Ketenangan pikiran. Ale molende hita jolma berbahaya. Itu komersial sifatnya, ada apa-apanya. Ale molomare itu Tuhan lapatanna pangalahoni parendia taima tapa satu Tuhan ta. Unang taigil biak kana dia sianganon. Asa tulus sita namar Tuhanon. Jadi ende ini sebetulnya sebagai sarana. Termasuk ini sarana Pak Jonok kita tuh di Bata. Ale ende non ikena jelas sama ende non. Unang ende cari duit dan lain sebagainya. Jala boydo ende bersifat perdamaian, mula tubuh dari rohani kejo perdamaian. FKUB juga. Forum Komunikasi Internasional bisa membuat ende yang sifatnya memersatu. Ende wajib. Manang ende sen PGI. Asa sudah sekte-sekte narung di Indonesia marsadani roha saling mendukung, bukan saling bersaing, bukan saling menjelekkan, merendahkan. Jadi endo sifat pemersatu, menggugah asa aporsan julmaun tubuh tujulan narion. Jadi ima ipargugai Tuhan mah kita di bagasan nguluta sadarion nartubaseron sunari berangkat Mamang Mukur. Nama saya ngahu tahun tanggal 17 ya. Ale berbagai macam pertimbangan. Mungkin kalau tanggal 17 enggak segini banyaknya datang. Ini udah banyak. Dipergui Tuhan mah mau nomang udah di sini. Itu resort Kuta Bumi itu dekat dengan bumi itu. Ya kita harus serius, hati-hati. Nah kalau Kuta Bumi itu biasanya orangnya membumi ya. Membumi. Margogo mamang di sini. Anggo serangon taburu peon, burju-burju di son, lambu ke situana, ya, mau di sana, hati-hatilah. Ini Amang MP Siombing udah lihat sendiri, orang habis temu pisah situ nggak ada makan-makan kok, ngeri itu. Habis temu pisah pulang semua orang cuma kami aja kasih makan yang datang dari Serang, itu pun di luar. Nggak ada istilahnya nanti cara Matarama kalau di Kota Bumi, nggak ada itu. Karena pendeta dia nggak, mereka pegawai yang ditempatkan pemerintah pusat kan ke daerah Kota Bumi itu. Alai mau dianggap nasidar, na posone di Bataru, na ujak itu untuk membunuh bertanuli, dia pasti lebih tinggi dihormati daripada orang lain. Amin. Iya, percayalah. Karena pendeta ini juga bisa menghapus dosa umatnya, bisa. Maruna badia itu kan uduk matuho nunga sesa dosam dua sekarang ama atau perbeda itu kalau ada badia kan ya pendeta bisa menghapus dosa umatnya. Jadi mulodang burjua karuasi manjalo barita nauli tak sesa dosana unang itu harap kamu dosa muna di sesa Tuhan Yesus tidak ada itu. Tuhan Yesus saja disampaikan kepada Bapa di sorga supaya disesa itu kan. Jadi kami mah perantarana. Maka unang les orang nama pendeta Joseph. Gitu. Jadi selamat bertugas untuk yang pendeta Luciana ya. Sudah sangat lama ya melayani ya. Sekarang sudah melayani. Itu Amang Marbun juga gitu. Ini juga Amang Marbun ini bagus orangnya. Semoga nanti ya Maranatha jadi gereja, Serang juga punya inspirasi untuk memberikan dukungan dan semangat. Jadi hitap yang menginang kontabain do dukungan semangat tu dongata HKBP Maranatha. Semangat moral nakpe dang marhite ende pinumat marhite hata kepembainan supaya berdirilah gereja. Dang mampu be gereja menampung. Maranatha besongonon tonggurang nomor minggu. Serang pesongonon
rom se KKP senon, rom se sudi. Kita doakanlah, kami tong do berjuang kami. Gari ada Jenderal Luhut Pesunari sudah berjuang habis-habisan. Ya memang inilah mesti diketuk Tuhan juga hati mereka itu. Amin. Mula tema Tuhan asiroham, pasu-pasu mahatam, pasu-pasu masude ruas ni huriam namam begesa, lumobi matuak kena mangulahon loman roham, saliling di hasianganon do pehami Tuhan. Amin. Tapuji matuhatta, amangin ang noeng matikit tamandok moleante di pakobasyon ni Padita Mungkur, rap dohot keluarga sa lilingon. Marhiti amplop na pinatupan ni Huriata. Alani tapasan maribagasan roha na marulopolop, dohot roha na mandok moleate. Maredehita.
Hamu amanami dot inanami sahalinay odol honoron nami songon buah-buah ni parage dan akin anon ditiki mandok hata sahala do na mewakili ruas dohot parhala dolos disima pasaton cindramata. Tapuji matu hata marede mahita ditiki marede Roma amang padita mungkur dot inang. Kamu ruas do parhala dunia KBP Serang Resort Serangon Sadarion Pabrohatot Tama Amata Pandita Elier Mukur STHMM do keluarga Laho Makubasi itu inganan Pakubasion yang baru Ima Gabi Pendeta HKBP Resort Kuta Bumi Distrik 20 Sada Banten mangihutun surat keputusan ni Epur HKBP atong tabigi majolo di Jahahor surat keputusan Taringotuna Sida. Surat keputusan ketetapan nomor 116 garis miring PDT garis miring SK garis miring 02 garis miring 2022 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PH Raja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Elier Mungkur STHMM tanggal lahir 4 April 1963, jabatan dahulu pendeta fungsional di HKBP Resort Serang terhitung mulai 15 Februari 2022 menjadi pendeta HKBP Resort Kuta Bumi Distrik 21 Banten dengan ketentuan sebagaimana yang tertuang dalam surat keputusan ketetapan ini ditetapkan di PH Raja Tarutung pada tanggal 5 Februari 2022 Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani di stempel. Hamu amang Pandita Elier Mukur STHMM nunga dibigi hamu surat keputusan Epur HKBP nuaing hupa borhat mahamu lahu makobasi gabi Pandita HKBP Resort Kuta Bumi di bagasan goar ni di bata ama dor anakna Tuhan Yesus Kristus dotoni perbadia amin. Saya di pasu-pasu di Batama sudi ulan muna na sa laon di HKBP Serang Resort Serangon bain sangap di Guarna los maritim pinasahat mahata mauliate tu hamu di siala pakubasion muna nasa lilingon martang yang mahita ali tuan di Batama mauliate di pasaruhan nami tuho alanon di dongani ho na sa laon amanami Pandita Elier Mukur STHMM do keluarga makubasi di HKBP Serang Resort Serangon. Saya pasu-pasu manasa pakabasion nasida nasa laut nai dongani jala pergugui manasida marhobas di HKBP Resort Kuta Bumi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami upasat tami tangyang nami Tuho amin. Tapuji matu hata marede mahita.
Sadarion ojak konon ma inang pendeta Luciana Gultom MTH. Dua keluarga GB pendeta fungsional dia KBP Resort Serangon. Mardomutusita bagi jolo surat keputusan ni pucu pimpinan KBP. Dot ulaon ni pendeta fungsional. Naikon ulahonon ni nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 660 garis miring PDT garis miring SK garis miring 07 garis miring 2021 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PH Jatarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Luciana Gultom MTH, tanggal lahir 9 Juni 1976, jabatan dahulu pendeta HKBP selesai tugas belajar terhitung mulai 15 Agustus 2021 menjadi pendeta HKBP fungsional Serang Resort Serang Distrik 21 Banten dengan ketentuan sebagaimana tertuang di dalam surat keputusan ketetapan ini. Ditetapkan di PH Jatarutung pada tanggal 29 Juli 2021, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani di stempel. Hujau kami ma ulaun ni padita fungsional, akup ni ulaun padita natar surat di agenda HKBP. Naparjolo, mandongani uluan Huria laho makobasi Huria. 2. Manjalo parsagini ulaun sian uluan Huria. 3. Mangurupi uluan Huria laho manguluhon rapot dewan-dewan di Huria. 4. Mangurupi uluan Huria laho manguluhon rapot-rapot di Huria. 5. Mandohoti rapot padita, sermon distrik, sermon resort, dohot sermon Huria. 6. Pasaton laporan pangulaun tu uluan Huria, dohot reses. Songonima ulon ni padita fungsional. Nunga dibagi hamu surat keputusan ni pucu pimpinan HKBP taringot tu penempatan dohot ulan muna songon pendeta fungsional. Atong namanukun ma au nuaeng tu hamu di jolo ni kadongan na panpungu di son. Do di jolo ni tu hatta Yesus Kristus Raja jalan apuna hurie. Naolo do hamu ojak konon. Gawe pendeta fungsional di HKBP Resort Serang Distrik 21 Bantenon. Jalan naolo do hamu mamilihon diri muna mangaradoti akka ulau ni molosongoni rohamuna alusi hamuma. Naulo doau sai didongani debata maau mangulahon saluhutna. Nuaeng hojakon mahamu lahu makubasi gabi pendeta fungsional di GPP Serang Resort Serang Distrik 21 Banten. Di bagasan gorni di bata ama anak naton Yesus Kristus doton di porbadia. Amin. Saya di pasu-pasu di batama sudi pakku bason muna tujulan non martang yang maita. Ali tuan di bata mau liate rohan nami diho. Ala di luas ho ojak inanami Pandita Luciana Gultom MTH do keluarga. Lau makubasi di Hurion. Asi maroham lehon matondim na badiai margogoihon nasida. Mempersahalai dok memperbisuhi asa pulin di baritaon nasida hatam. Lehon hahi pason hatuguon dot hiras ni roha. Lau mangaraduti sude ulaon di Hurion. Tupahi masa luhut na niula nasida. Asa marparbuei di roha dot di ngolu ni ruas ni Huriam. Jalo matang yang namion. Marhiti-hiti anak Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Taberang harotas ta sudida. Hamu akka dongan ruas do parhalado ni Huriaun. Jakon hamu ma inang Pandita Luciana Guru Gultom MTH rap do keluarga makubasi di Huriaun. Kami mahamu inang Pendeta Luciana Gultom MTH rap dohot keluarga saya diparugoi Tuhani mahamu mangula di Huriau. Marende maita. Yesus Raja
tu acara mandok hata naparjolo hata patujolo sian inang pendeta Luciana Gultom MTH dohot keluarga nasat matiki. Ya, mau lihatnya naparjolo mau lihatnya madi Tuhan debata di Tikion boy sude mardalan dengan bisa sambut kami dohot amang padita nah hormati kami amang padita mungkur beserta keluarga mau lihatnya madi Tuhata napa duahon mandok mau lihatnya do kami di amang preses dohot inang beserta jajaran di distrik beserta keluarga na mendampingi amang preses mangulahon manguluhon ulau tah di Tikion. Saya sehat ma amang sasongoni dohot keluarga na patuluhon mandok moleate do kami di amang padita resort amang padita siagian beserta keluarga beserta sude padita na dohot jajaran nasida na memimpin resort tahun huriaon di Pagasan Lasniroha moleate ma amang na patuluhon mandok moleate do kami di majelis parhalado HKBP Serang dohok sude na tolu dewan beserta seksi na naung majako kami di Tikion na paupaton mandok moleate do kami di amang uluan HKBP Maranatha Cilegon dohot sude parhalado ruas na memimpin pendampingan salelengon suasongoni memimpin seksi perempuan mendampingi pabor hatami di tu HKBP Serang na palimahon mandok moleate do kami di seksi perempuan di bawah naungan Inang Panggabean naung memimpin ibadah kita kur sian sera siang Maranatha Cilegon di Tikion moleate godang Inang Naburju sude jala yang saya banggakan kepada keluarga amang pendeta Marbun beserta anak nami Jeremy dan Juan beserta main nami yang mensupport saya jala senantiasa mendukung saya dalam pelayanan moleate godang mah dihamu anakku beserta amang padita imana boijo hupasat amang ia au padita Luciana Borgultom amang namangalapau amang padita Hotman Togu Mangaranak Marbun ia inong pangitubuku boru pajaitan inang simatuaku boru simbolon nahinan jala di palu di lean debatado tu kami dua dana bawah nunga SMA silakan berdiri nak jala margoar mais Jeremy dohot Juan jala di jolo nami sada main nami omakna boru manik silakan nang terima kasih ima jona boy hupasahat hata di Tikion molate godang ma amang inang di pacak konom muna tuhami di Tikion horas madita sude Taudutima boima mulak tuhudulan inang padita dohot amang Taudutima mandok hata pasaton hata pertandingan ima amang padita Eliar Mungkur STHMM dohot inang Roma Tujolo Mulai tema tutu nuaeng sama tuhami marhata papinggalan papjolo mau pasatu inata
nahu parsangapi hami amang preses dohot inang, dohot sude amanami perdita rombongan sian distrik dohot keluarga, nahu parsangapi hami amang perdita resort dohot inang, dohot sude amang inang na full time na adong di saresoton dohot keluarga, nahu parsangapi hami sude amanami perhalado dohot inanami perhalado na adong di saresoton na dito luhuria, nahu haholongi hami akadong aku ina soripada terlobi masude hamu nahu haholongi hami akaruas ni huria nami mulai sian sekolah minggu sahat tulan sia mau liate madi hamu amang preses na manguluhon ulaon di bagasan tikion boy dengan mardalan ulaw ta di bagasan las ni roha mau liate manang di hamu sa luhut na kanahu haholongi hami sude perhalado ng ruas pe nung atututo lusato nga tao kita marsaor alay di molo di bagasan roha hirana tokid do pe macay tabo akamanginang huilalahami parsaurata di bagasan tulo sa nga tao ni di huriaon ng saresotope holan ekel do toktong na dong di tonga-tongata jala sa di bagasan holong do toktok kita molotuk pe pajupang holan masisisiape nung macay labok ni hilala jadi marhiteon amanga kainang tanya ko kamu mahami tarlumobi amang mukur asa margogoy mana melayani di tonga-tonga ni huriatta di HKBP Kutabumi pos dorohanami amang ina molo sude hamu manangnya ko namangon pasti sukses doi mana di pelayanan na jadi mau liate madi hamu saluhu na idope amang inang natarputu pahami songon pelayanan nami di tonga-tonga ni huriaon nang saresope molotuk pe di hahurangan nami iya kamang inang pelayanan nami i mangedo mahami jala marsoba mahami tuhamu sa luhut na say nadeng ganima tiop pamuna di sude aka pelayanan nami na sa lilingon horas mahami na borhat akamang inang horas mahamu sude na hutinggal hok kami. Saya dilihat tuam matuhamu sa luhut gajang ni umur dohai pason. Terlumobi tuamang nami preses do sude aka full time butima mau liate itabay bapak. Narodudan. Mau liate ma tapasahat puji-pujian tua mataliwata pardengan basai. Mangalehon tikinauli nadengkan dihita di tikyon nunga mago kopit ujung na go garejaon na upasanggapi hami natutuay aman nami preses dohot inang do keluarga upasanggapi hami aman nami paitaresot dohot inang upasanggapi hami aman nami sekretaris distrik aman nami buta-buta do inang dohot na pasangap hami aman nami hula-hulay si Topul sebagai kabit koinonia di Huriatta dohot sude na marhobas di distrikta songonima nang tu sude dong aku padita na dong di resoton amang marbun inang burgultom amang siumanung kalit ini di banay amang hula-hulako amang tagbolon ngay dan sida marhobas na sida idia inang dakones direhenak kini dohot amang pandita panjaitan parjolo tunasida ma hudok maulate di kerja samata tablumobi di kepemimpinan ni aman nami peta resort na mangulon resort ta do di huriat tahun mulate makamang di dengan bahasa muna
do di akawa kerjasama alan itu tu iji tu kamu mahami borhat sadurata sadarion. So ngonima nang sude parhalado di HKP Serang dohot na di Cilegon Maranata Cilegon dohot di Cikande alani COVID gabe moja pita sude gabe dang adong pola hita intensitas pertubangan ta alani COVID melate madi dong aku parhalado sude sarsoton melate makamang di kerjasama ta Selengon. So ngonima tutu khusus nang sude ruas nadong di Resota mulai Cikande tu Cilegon dohot di Serangon mulai tema di sude akatang yang muda tu hami nunga tablumu ma dong aku parhalado na marsemut gambar Selasa di HKP Serangon tutu gudang akan naul nadengkan kenangan-kenangan di hita pareahi akau dong nahurang tutu tasal puhon mai songon tutu dohonok kuma 3 tahun satu ngamahami makubasi di son tanggal sia Desember 2010 lalu mahami yo jakko Desem jadi bulan on limon 3 tahun setengah alai mojab ma 2 tahun bulan 1 tahun ma kita boy komunikasi dengan alanima tutu hurang akka pakubason nami ba setotong mahita masih ajuan. Tu sude ruas di HKP na adong di resort town unik do riaton memang unik do ala di sodo sude garejata masih tada kita sude ala itu tu borhat mahami tu HKP Kutabumi Peter adong do parklonami di si adong do sada pagaran di si nunga maringanan mabingguhana sida di ruko ali diusir mai gabe mulak malakin waing tu gereja sabungan tu Kutabumi Mabinggu jam sada siang iman waing tong pergumulata songon pergumulatan di Cilegon na mangate kay nangate ba masitanganga mahita asabo itu tu tur akka nang akka parjong-jong ni bagah jong itu hatta alanima marsogot mahami borhat syanon jam ualu manogot ma ibadah pemberangkatan san gerejaon isonra dang sanga hita mas jalangan alimo lumar sogot sanga do hita mas jalangan ba do rohanami ba mapsogot jam 8 tepat ala dipakai gedung di lantai dusada lantai 2 ibenata pahatop anggo rencanahan jam 10 do ada dong pamosun adong pesta bona tahun di gedung jam 8 manogot mahita ibadah pemberangkatan dung saya pe asa disima sayonara dohonai matutu akan nahurang aka pasti adong do akan nahurang pangalaho panakanami sai asima bentuata sai di palau hamume sana karohamuna jala akan denggani ma tapareahi tu jolanon ba doktong madohon tutu onggon bahasanya lak sodo malu semua bunga-bunga di padadang dadang ari. Selamat tinggal madihamuna, selamat jalan madihami. Napuran tano-tano ranging masih ranggongan. Tungpe badata parodao. Todita ma masih gom-goman. Songonima sahat ni hata sa kami, Tuhan tama manggom-gomi. Mauliate madihita, horas madihita. Hot majo di siamang mungkur dot inang. Noaing tikyon ipasat hamima tu namandok hata mewakili ruas dohot parhalado ima amang B rumah horbo los dison ma jonjong amang MPA dot amang uluan. Ya, los jongjong mahita sekalian MPA Ketua Dewan asa di sisi dung madokatan non mewakili hita saluhut langsung pasahatot tama si pasahatot tatu keluarga. Shalom. Horas marihita saluhutna. Madok moliate matutu hita tu amat di bata di partikian nalas ni rohaon di partikian na ulion. Saya di pasu-pasu tuhat tama ita tong-tong di bagasan hai pasot dolas ni roha. Naho parsanga bihami amang preses dok sudia jajaranna. Naho parsanga bihami
amang padita resort dok sude tehe jajaranna dok sude tahe bangula nago tiki naho parsanga abihami saluhutna hamu amang perhaladunami dok sude keluarga naho parsanga abihami amanami inanami ruasni huriat saluhutna narong ni palatikion songoni naho holong yami yanakon nami naposo bulung dohot remaja tikion molotung piau jongjong di joloon songon nama wakili hita sia ruas saluhuna molotung ang songon dia penaho pasahat sian hatata sesudi mai songon inang di hita nang di hamu amang parhalun nami perjolo ma tu inang badita inang burugultom puji Tuhan mainang sehat tamu jala takas nakin ijakon huriat teduh hamu ruas so naima selamat datang ma di hamu di huriat tahun di pargogo itu hamu inang mangula di pakubo semuna di huriat tahun songon inang keluarga na amang marbun pe saluhuna di pasu-pasu Tuhan ma pargogo mahamu tuhala amang mungkur ma dohono naima selamat jalan tuhala amang saya di pasu-pasu Tuhan ma amang pakko basiom muna na selelengon di huriata makoronai paso dok lasti rohamon gabe sanga mau digori tuhata saluhuna songoni pe dinabor hatamu amang saya di pargogo itu matok kamu dinamangula di san di batal hosa monakin tungadong paru kilon di bagasa pos ni roha hita saluhuna sian hami peruas huriat tadi son martang yang tutu hami saya margogo mamu amang dok keluarga saluhuna di san di pasu-pasu Tuhan masudi akan dan ulah tangamuna sian hami petong dorhon nami molo tungadong nahurang lobi sian hami ruas maradopok kamu na salaon marsia juam mahita lemang dok inang salpuhok kamu makan buruki na dinggani matayahi tujulan nyarian son nero ni tutu matong dohonon nami napurat tano marangking marsi ronggongan saya badat tapi pada udao baton di teh matong marsi gonggoman imana buhu pasat tami amang inang saluhut na pungudi son saya tuhata ma pasi kopon na hurang lubi pabenan butima Molete lasrak mahita di son amang hamu mewakili ruas dinala pasahatot ta cendramata tu son mahita gak maju mahita holat tunabor hak do pasahatot ta tunarodang do pete. Oh tu nabor hak do. Oh. Jadi amang inang molotuk hami pasahat tonon atas guarni sude ruas doonate nata pasahaton jala pilihan nok tapabungi jolo dietong manon baru pe sasikop tapasahat tu nabor hatu pasatame atau mangkitu empia nga dang bargat tina sugut bireng jo pasdo oh pasdo Mauliate ma tadok tutuhan pardenggan basa nama ngaleo dihita hai paso dohot las niroha boy mardalan acara ta di bagasan sadarion ima acara pisah sambut amang padita mukur rap dot keluarga nang songoni inang padita borgultom rap dohot keluarga di amang padita nami amang padita mukur dohot inang padita molo ucapan selamat jalan lau melayani tu kota bumi anong mata pagajang di Toru. Di son songon tadanilas ni rohata di pelayanan ni amang kurang lebih 31 tahun di lahalason rohani sudi ruas rap dot perhala dodo pelayanan ni amang yang sungguh-sungguh bagus sangat energik jala di parhatopot rohanami do dengan ni parsaurata selama rak mangula hita di tonga-tonga ni hurion amang padita di son sesuai dot anggaran rumah tangga dot anggaran dasar ni huriata na ditolopan ni sudi perhalado di naborhat amang padita rap dot keluarga meninggal hon huriat tahun songon tadani las ni roha di pasat huriat taro di son songo cendra mata manang songo dia pe balgana mangna partordingna
nunga di bawah amang padita dohot inang padita alani i songon lasni rohani sudah ruas dohot parhalado di pelayanan ni amang selama 1 tahun non songon ni malas rohani ruas rap dohot parhalado pabor haton amang rap dohot pasatonon tuhamuna lasma rohani badan ulah sama rohani partodion ima sidonon nami kurang lebih padohan nami amang padita nami do inang padita Tuhat tama napasit kopon mau lihat teh langsung mak dungian no baru tajalang nasida teh Ya, sambil taparaden deta laho manutup hukorahami manno nama nami nanami padita rap jongjong mahita di jolo. ngelek kamu suratna itu hok betong Ido. Halo. Jongjong mahita saluhutna. Tatangnya kon mapiliat tamar tangyang mahita. Ali di batama nami na di banua ginjang hodo harurwa di saluhut sileon lehon na ding gando naso libasa na melutus. Upasat hami masya na nilehon mitu hami pilian nami tuho. Saya jalo megabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mejalara moti. Aso para saya kami pilanon pati buruh na rajom di tongon-tongoni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti to dim. Asalam hutan dahami gorak ni sila lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok mau lihat itu ho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman nami na di banua ginjang sa pinorbadia magwarmu. Saya Roma harajamu. Saya saut malo mani roham di banua tongon so na di banua ginjang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unak kami togi untuk pangujunan. Palua mahami siap pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho. Disondakon Tuhan di batama bohina tuho jal asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di batama bohina tuho. Jala di pasarohon ma damena tutodim. Amin.
Selamat hari Minggu manitia saluhutna. Selamat hari Horas. Minggu. Horas. Thank you.